Kumai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 72. Biba Rei! Dios laga rei kompartí bo mes huisio. E yu di reinan ei trese bo hustisia. Lag'é guia bo pueblo ku hustisia i parti derecho pa pobernan. E ora ei seru i seritunan lo trese pas i hustisia pa bo pueblo. L'e sali pa pobernan di pueblo, l'e salba yunan di esnan ku tin mester, i lo kaba ku tur ku ta eksplotá nan. E keda biba tanten ku tin solo i ku tin luna, un siglo tras di otro. L'e ta manera awa riba yerba, un awa duru ku ta muha tera. Den su tempu hustisia lo bona, pas profundo lo reina, te ora luna no t'ei mas. Lag'é manda di laman te laman, fo'i Eufrat te na skinanan di mundu. Beduinonan lo buig su dilanti, su enemigu lo kai boka abou. Reinan di Tarsis i di e islanan lo trese regalo p'e. Reinan di Sheba i Seba lo bini pa pag'é nan tributo. Mare tur rei por dun'é homenahe. Ojalá tur pueblo sirbié. Lo e yuda un pober ku ta pidi, un miserabel ku ta sin protekshon. L'e tin pena di humilde i pobernan. L'e salba bida di hende den apuru. L'e libra nan di opreshon i violensha. Nan bida ta presioso den su bista. Biba Rei! Nan dun'é oro di Sheba. Mare nan resa p'e tur ora i dese'é tur kos bon tur dia bai. Ku tin maishi na granèl den pais, pegá pegá te den kabes di serunan, dunando fruta manera Líbanon, su tapushinan mes tantu ku yerba di kunuku. Mare su nòmber keda ei pa semper. Su nòmber dura mes largu ku solo, ku hende us'é pa bendishon. Tur nashon yam'é fortuná. Alabá sea Señor Dios, Dios di Israel, kende a hasi milager, e so. Alabá sea pa semper su nòmber glorioso ku su fama yena henter mundu. Amèn, sí, amèn. Fin di e orashon di David, yu di Ishai. Gloria na Dios ku ta infinitamente bon. Un alabansa, un orashon ku nos tambe por usa den nos momentonan ku nos mester di Dios. Biba Rei! Biba nos Kristu Hesus i biba nos Dios ku ta salba. Have fun with your journey.